Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos consulta cu Prome Minister semanal den cual awe mi ta reconoce mesora tambe señor Minister President señor Rhuggenaath cu ta bay elabora riba perspectiva riba agenda di inversion pa Corsou y esaki mi ta pasa palabra tambe pa señor Rhuggenaath. Sí, danki, bon bini, bon tardi, danki pa e asistencia na nos consulta semanal y si acaso mi bay lubida aweró, mi kier a bolbe invita boso miembronan di prensa pa si tin topiconan cu boso ta sinti nos mester corda cubri pa informa nos servicio di informacion y comunicacion pa asina ey nos por prepara esaki pa laga bisa a base di boso feedback nos por tene nos comunidad Bon informá. Awe naturalmente nos ta un siman despues ku den un diskurso nashonal tambe nos a para ketu na lokual gobièrnu i nos pais tin nos dilanti, inkluso ku tin ku bai atendé ku e situashon finansiero di nos pais i den e próksimo añanan tin ku bai hasi ahustenan i tuma sierto medidanan pa nos por balansá nos presupuesto na un manera duradero, pero tambe, manera bo bisa, den un kuadro mas amplio, mester bin na krese nos ekonomia, bini ku reformenan i tambe hasi ahustenan fundamental den nos aparato gubernamental. Naturalmente i pa esnan ku a tuma nota di e kontenido di e groeiakkoord ultimo dianan aki, meskos ku tambe mi mes a hasi, lo bo ripará ku tin hopi di e akshonnan, hopi di e pasonan ku nos tin ku bai tuma, ku pa un motibu òf otro pa hopi aña nos tin ta papia riba dje i pa falta kisas di stabilidat polítiko, Pa e motibu ku esakinan tòg ta prosesonan hopi kompliká òf pa falta di kurashi polítiko kisas no a implementá esaki i manera nos a bisa awor aki no tin tempu pa papia mas a bira momentu pa nos bai hasi. Mesun importante i bon kla nos a bisa tambe komo gobièrnu ku mester bai inbertí. Ora bon for di un prinsipio den nos deliberashonnan ku Hulanda tambe i CFT nos a bisa ku nos no ta mira ku e remedi korekto ta kòrta, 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 osea ekonomisá, no, nos mester di ekonomia, nos mester di bai inbertí den nos ekonomia, e téknikonan lo yam'el e inbershon kontrasíkliko, kaminda ora bo ekonomia ta krimp, bo ta hasi inbershonnan pa asina ei stimulá nos ekonomia. I pues, for di un prinsipio tambe ora e gobièrnu a sinta, nos a prepará e trayekto aki. Ora natural, pasobra nos ta tende e kombersashonnan den komunidat último aki, nos tambe lo a deseá ku nos ta bou di sirkunstansianan ideal, pasobra kiko mihó un situashon òf un senario kaminda nos por enfoká riba krese ekonómiko sin ku mester a kumpli ku normanan finansiero, osea sin ku mester a tuma medida, sin ku mester kumpli ku lei manera e Rijkswet Financieel Toezicht, sin ku mester deal mes ku CFT. Esei naturalmente ta un situashon ideal, pero e ta un Situashon tambe laga bisa ku ta hipotétiko, pasobra esei simplemente no ta kuadra ku realidat i ta p'esei mes nos tin ku hasi manera nan ta bisa na ingles all of the above. Nos tin ku redusí gastunan di aparato, nos tin ku bini ku efisiensia, nos tin ku yega na un mihó dominio di nos finansa públiko i yega presupuestonan ekilibrá duradero, pero mas ku esei, Pa tambe kontrabalansá, manera mi a bisa na un okashon, e medidanan aki òf e impakto di e medidanan aki riba nos komunidat i sierto sektornan ekonómiko, nos mester bai inbertí i krese nos ekonomia. Ta esei ta e kaminda ku nos a bin ta kana, esei ta e esensia tambe di e groeistrategie ku awor aki por parti a wòrdu inkorporá den e groeiakkoord ku Hulanda. Awor, kresementu ekonómiko, naturalmente, manera nos sa i sigur bou di sirkunstansianan kaminda parti di nos situashon ekonómiko ta dibí na situashonnan eksterno manera di Venezuela òf sektornan, industrianan ku ta den un transishon òf transformashon internashonalmente, esaki no ta kai fu shelu, e no ta kai den bo skochi. sin hasi nada. I ta p'esei gobièrnu a enfatisá na promé instante na kiko nos por hasi a korto plaso, ke men di short term, pa stimulá ekonomia. I den e kuadro ei tambe banda di esaki kon pa sigui traha riba e reformanan importante, algun di boso ta konosí entre otro ku e TAC rapport kaminda ta preskribí diferente reformanan di kual algun a wòrdu implementá kaba, por ehèmpel a bini ku corporate governance, a bini ku e mededingingsautoriteit ku nos yama FTAC, pero tin mas reformanan ku mester tuma lugá pa krea e kondishonnan ku ta sostené un kresementu duradero i stabil pa nos por keda konta ku kresementu di empleo etc. Pa nos komunidat. Den e promé simannan ora nos a sinta na meimei di aña 2017, nos gobièrnu a instituí un asina yamá investment team, ku ta un team multidisiplinario di diferente, bo bisa team di ministernan i tambe di ministerionan trahando huntu riba diferente invershonnan ku gobièrnu tin ku bai fasilitá na dos manera, unu, dor di hasi invershonnan ku ta hasi e invershonnan privá aki posibel, por ehèmpel si mester hasi invershon den infrastruktura òf ontsluiting, mester pone kayanan pa asina ei por tin un proyekto turístiko. Di otro manera tambe ta tin un manera ku e tim aki ta risibí i ta papia ku invershonistanan i di tal manera ku ora mester eskalá bai un ministeriële stuurgroep ku ta persidí pa mi persona, pero tambe tin minister di Finansa, minister di VVRP, minister di Ekonomia komo miembronan permanente pasobra naturalmente depende e tópiko ta invitá otro koleganan tambe join pa asina nos por tuma desishonnan inmediato i esaki a bin ta produsí i a sòru pa diferente proyektonan manera un ku ta tin resientemente, por ehèmpel e proyekto di hotèl ku tin na Santa Marta, tambe Corendon dor ku a pone un tim riba nan i por a eskalá rápidamente bai e ministernan, nos por a fasilitá esakinan den un tempu mas rápido. Nos a enfoká riba diferente área, na promé lugá naturalmente e sektor turístiko, mirando ku esaki ta un sektor ku a demonstrá kresementu i apesar ku el a bo bisa mester a rekuperá for di e pèrdida di turistanan for di Venezuela, el a bin rekuperá esaki for di diferente merkado, inkluso Merka i paisnan di Latinoamérika, Colombia i Brazil. Anto esakinan a enfoká e ora di proyektonan, por ehèmpel di hotèl òf otro proyektonan ku ta alsa nos produkto turístiko pa asina ei krea empleo den e sektor, pero tambe empleo por ehèmpel direkto pa lokual ta e sektor di konstrukshon. A enfoká tambe riba otro áreanan manera e sektor logístiko, e sektor di bibienda òf konstrukshon di bibienda, pero tambe e parti di agrikultura i lo mi bini bèk riba esei. Pa duna un resumen di lokual nos tin komo perspektiva nos dilanti, ta asina ei ku mirando ku awor aki nos tin un manera aselerá pa saka bouwvergunningen, permitnan, pero tambe koordiná e invershonnan den infrastruktura ku gobièrnu tin ku hasi, sigur pa lokual ta e sektor turístiko, nos por mira ku lo bai konstruí un mínimo di 2000 kamber di hotèl entre 2019 ku 2024. I segun mi esei nos ta bai alkansá un rèkòrt pa lokual ta kantidat di hotèl konstruí pa lokual ta nos eksperensha na Kòrsou. Tur e proyektonan aki naturalmente ta bai sòru pa un spin-off sigur pa lokual ta nos produkto turístiko, pero tambe airlift. Hopi añ nos a bin tende nun banda bo tin ku stimulá e demanda, bo tin ku hasi merkadeo, pero bo mester tin kapasidat tambe pa si tin airlinenan interesá ku nan sa ku nan por konta riba kantidat di kamer. Eseinan ta bai man den man I manera mi mes a eksperenshá tempu mi tabata minister di Desaroyo Ekonómiko, ku mi tabata na bishita na Toronto, Air Canada etcetera tabata bisa, na manera, na momento ku boso tin mas hotel, den kaso ki all inclusive, nos ta pone mas avion. Ta asina e ta funshoná. Relashoná ku esaki naturalmente nos lo mira mas spin-off, empleo, pero tambe ora bo inbertí. Den bo sektor turístiko no pensa solamente riba e trabounan den e sektor mes. Esaki ta bin spin-off den konstrukshon di bibienda, tur e kompanianan i soral empresanan chikí ku tin ku duna servisio na restorant, na hotelnan etc. Nos taksistanan tur ta biba si e sektor aki krese i danki Dios nos a mira ku konsistentemente e sektor turístiko aki a bin ta krese tambe i esei ta duna un empuhe pa inbershonistanan sigui bini ku proyektonan ku nos komo gobièrnu naturalmente ta fasilitá. Tambe pa lokual ta e periodo di 2019 pa 2020, nos ta mira kaba i esaki ta a base di inventarisashon di sektor privá, entre otro Chata, pero tambe Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i SOAW huntu, esei tambe ta den nos programa di gobernashon, a hasi un manpower planning ku men a inventarisá mirando tur e proyektonan ku ta den pipeline, hotelnan ku ta bai habri, kuantu kupo di trabou nos tin ku spera i prepará nos hendenan p'e, i a yega na un kálkulo den e periodo ei di 2019 pa 2020 di 1500 kupo di trabou den sektor di hospitality. I naturalmente segun e invershonnan sigui akumulá, esaki ta un sifra ku lo bin ta krese i nos mester ta prepará pa esaki. Dikon? Naturalmente, nos mester sòru pa na promé lugá nos mes hendenan bini na remarke pa e oportunidatnan i kuponan di trabou ku ta habri, i p'esei nos ta sumamente kontentu ku komo parti di e groeistrategie, gobièrnu ta bai traha huntu ku sektor privá, entre otro Chata, pa bini ku un trayekto di preparashon i sertifikashon pa nos hendenan por traha i laborá den, bo por bisa, e sektor di hospitality, primordialmente e kuponan di trabou nobo ku ta bai habri i ta bai kuminsá ku un proyekto piloto ku lo bini mas detaye den e próksimo simannan. E ministernan enkargá naturalmente lo probechá di duna huntu ku Chata i otronan mas informashon kon e proyekto aki i kiko e ta konsistí di dje i kon tambe tur hende por registrá pa partisipá den e programa aki, pero lo kuminsá ku un grupo piloto di 300 persona. I nos ta kontentu tambe, pa no papia di gobièrnu so, einan e huntu ta bin atrobe, ku nos ta mira ku hotelnan manera Marriott, pero tambe Blue Bay i Corendon tambe ta bini ku nan propio programanan pa prepará nos rekurso humano pa traha den nan, bo bisa, empresa, pa asina ei duna un kontenido lokal na e eksperensha di, bo bisa, e turistanan ku ta bin keda, entre otro den nan hotelnan. Ke men nos ta apoyá esaki i tin diferente ministerio ku ta den kombersashon ku e hotelnan aki pa wak kon nos por yuda duna kontenido na nan programanan apesar ku ta programanan privá. I lo mi ripití esaki hopi bia tambe, ora nos wak nos rekurso, ora nos wak kiko ta bai hasi nos eksitoso un bia mas, ta nos rekurso humano ta esun mas importante i ta p'esei esaki tambe ta un enfoke den e inbershonnan ku nos tin ku bai hasi. E bibienda tambe naturalmente nun banda ta nesesidat den nos komunidat, manera nos sa tin un nesesidat grandi pa kasnan pa pueblo pero tambe kas pa diferente tipo di bo bisa grupo òf gruponan bou di nos siudadania, por ehèmpel hende grandinan òf ku hendenan ku tin nesesidat spesial òf penshonadonan ku kisas ke bai biba mas chikitu i nan tin diferente proyekto tantu di gobièrnu komo di sektor privá ku nos ta fasilitá. Pa kuminsá ku gobièrnu naturalmente nos tin un proyekto na Tera Kòrá ku ta un proyekto di FKP ku ta parti eigenlijk di un proyekto mas grandi ku ta finansiá dor di Union Europeo ku einan ta bai konstruí 200, mas o ménos 204 kas adishonal. I tambe manera ya a anunsiá un di e proyektonan pero tin mas den bo bisa den den pipeline ku lo wòrdu anunsiá pronto ku ta e proyektonan PPP, Public Private Partnership, kaminda nos ta mira awor aki ku ta praktikamente kla un konstrukshon di 1500 bibienda den e próksimo añanan. Ke men di en total si nos kohe esakinan nos papiando di 1700 kas. Pero un bia mas e groeistrategie. Tin un tema tambe ku nos yama gebiedsontwikkeling, ku nos ta trahando huntu ku Hulanda tambe i ekspertonan lokal i kaminda mester regional, pa kon na un manera muchu mas efektivo i rápido nos por desaroyá sierto áreanan. Klaro, hopi be nos ta tende di áreanan turístiko òf miksto, manera e área di Rif, kaminda bo tin dos hotel ta bai wòrdu konstruí, bo tin e parti di e cruise terminal, pero na e otro banda di kaya tambe bo tin e proyekto di HNO, hospital nobo ta keda kla, i e infrastruktura tambe, i meimei di dje naturalmente e mangrovepark, ku lo bira no solamente un área di konservashon di nos naturalesa, pero tambe di konsientisashon pa asina ei nos hendenan, nos bishitantenan i futuro generashonnan lo siña mas tantu di nos biodiversidat, nos ekosistema i naturalmente e palonan di mangel pa asina nos sabi pa kuida nan mas mihó. Esaki ta e approach, pero mesun kos nos ta bai hasi ku terenonan ku bo bisa virgen, kaminda no tin desaroyo, kaminda gobièrnu, kisas huntu ku sektor privá tambe lo bai prepará esaki pa konstruí mas kas. I un bia mas nos tin un ròl di fasilitá tambe kaminda tin, entre otro, fondonan di penshun ku tin proyektonan kla kaba kaminda gobièrnu mester duna pèrmit òf kabi duna bouwvergunningen òf kabi aprobá e infrastruktura pa asina e invershonnan ei tambe por tuma lugá. Ora nos papia di ekonomia, naturalmente nos no mester wak solamente i den kuadro di e strategia di kresementu kon nos ta fortalesé nos sektornan aktual, manera esun di turismo, esun bo bisa refineria òf industria petrolero energétiko, pero tambe nos sektor finansiero ku ta sumamente importante. Kaminda einan bo mester bin ku supstansia, produktonan nobo, pa nos keda kompetitivo i apesar ku kisas e no ta bira manera lokual nos ta ta yama offshore di pasado, e ta keda un sektor sumamente importante mirando, i mi mes ta un ehèmpel, hopi di nos resien graduadonan ta haña empleo einan, pero si bo wak nos balansa di pago tambe ta un sektor, si bo kompar'é ku turismo, Turismo ta genera divisa, pero e ta kosta tambe divisa pasobra bo mester importá hopi material etc. Pa por brinda e servisio i produktonan turístiko. Pero e sektor finansiero, esei kasi práktikamente ta servisionan ku nos ta produsí i ofresé internashonalmente a base di nos konosementu, a base di nos ekspertisio ku nos tin, nos hendenan i esei no ta rekerí importashon. E men ta sumamente importante pa nos fortalesé e sektornan aktual, pero tambe bai traha riba e sektornan nobo. Den mi último diskurso nashonal mi a menshoná e sektor kreativo i naturalmente nos ta mira e forsa, e potensial di Kòrsou tambe, sigur mirando nos produkto i potensial pa den e sektor kultural, den e sektor artístiko nos hendenan haña empleo tambe. Konsiertonan, aktividatnan ku nos ta organisando akinan, pero nos tin ku wak den un bachi mas amplio den e kuadro di Orange Economy kaminda kualke produkto òf servisio ku ta rekerí un grado haltu di kreatividat i inovashon ta wòrdu konsiderá parti di Orange Economy. Esaki ta inkluí por ehèmpel kontenido digital tambe. Pues e parti di teknologia tambe ta un ròl den e sektor aki i ya mi ta tin kombersashon ku presidente Duque di Colombia i ta trahando ku Colombia kaba nos ta tin e bishita di Loacagira ku tambe a toka e tema di ekonomia naranja aki pero ku presidente Duque tambe den e ultimo kombersashon ku mi ta tin nos a bisa ku nos lo ke traha huntu riba e sektor aki i Den kaso aki presidente Duque letterlijk a skibi e buki over di e sektor aki. Ekonomia berde tambe den su konteksto mas amplio, gobièrnu ta stimulando komo sektor ku tin un potensial enorme di kresementu ku ta agrikultura i den agrikultura naturalmente nos ta inkluí peska i tur eseinan i den e kuadro aki tabata un topiko di diskushon. Pero mi por bisa ku e parti di produkshon di cannabis medisinal, akinan mi kolega Suzy Camelia Römer i su tim huntu ku meo tambe a produsí e kuadronan i e lei pa hasi esaki posibel ta den preparashon i nos ta kere e por wòrdu tratá i keda kla den Staten e aña aki mes pa hasi e sektor aki posibel na Kòrsou. Energia renobabel òf loke nan ta yama blue economy, kiko esaki en general ta nifiká? E ta nifiká hasi uso di rekursonan natural na un manera ku e ta yuda bo pa krese ekonómiko, krea empleo i tambe generá energia. Den e kuadro aki no lubidá Kòrsou ya kaba ta un lider den region pero asta den Reino nos ta esun ku tin mas produkshon di utilidatnan sostenibel den Reino Hulandes. Ta algu ku nos tin ku sigui i ainda tin espasio pa amplia. Nos tin hopi kaba na energia bo bisa di bientu, mulinanan, pero mester bai amplia i ta bai amplia tambe ku proyektonan, por ehèmpel den panelnan solar, solar parks, i gobièrnu ya a fasilitá kaba un desaroyo sumamente interesante ku ta seawater cooling, ku ta District Cooling, un proyekto di inbershonistanan lokal ku gobièrnu a fasilitá i awor aki nos a mira ku resientemente nan a firma nan promé akuerdo pa usando profundidat di awa bo bisa hasi air conditioning pa hotelnan, WTC, potensialmente hospital etc. Pa asina redusí tambe cost of doing business ku nos tin hopi aña ta papia riba dje. Einan Kòrsou tin un potensial enorme i no laga nos papia di energia so, wak por ehèmpel waste processing, kon nos por prosesá i rehusá tur sorto di waste inkluso awa etc. Waste to energy ta kosnan ku nos por hasi akinan ku ta baha gastu di energia pero ta produsí tambe aktividat ekonómiko i trabounan, kuponan di trabou nobo. Den kuadro ei, pa duna un otro ehèmpel, nos a tin bishita resientemente di TNO i Port of Rotterdam ku a bin wak por ehèmpel den nos haf riba terenonan ku no ta utilisá dor di refineria, kiko por hasi nan pa kuminsá bini ku aktividatnan ekonómiko, inbershon den e sektor di energia renobabel. Claro, pasobra mi sa cu algun ta scuchando di bisa, Bon, e no a bisa nada di tecnologia of telecomunicacion, sumamente importante, akinan nos tin un potencial cu sigur sigur nos ta nos no ta utilizando optimalmente, e conexionnan di kabel, undersea cablesnan cu nos tin di comunicacion, kabelnan fiber, nos tin sobrecapacidad, nos tin data centersnan akinan na Corsou, I atrobe importante, nos tin hendenan ku konosementu, sertifiká ku abilidat i ku espasio pa krese pa asina ei nos claim un lugá den Karibe kaminda nos ta bira e sentro di konektividat pa data etc. Pa region. Nos por, pero nos tin ku tuma stapnan i bai e direkshon ei tambe i huntu ku esaki papiando di spin-off ta bin Otro desaroyonan manera resientemente e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko huntu ku Cinex i otronan a bisa organisá un enkuentro, un konferensha over di business process outsourcing. Kiko esaki ta? Kompanianan den otro paisnan ku ta outsource, ke men di ta empleá i ta kontratá kompanianan i hendenan akinan bibá na Kòrsou pa hasi parti di nan operashonnan. Esaki ta algu ku sigur sigur tabata eksitoso diferente parti na mundu, inkluso den Karibe i Kòrsou tin e potenshal pa esaki sigur sigur mirando e kalidat di nos talentonan i preparashon di nos hendenan. I mi tin un bisa mi mes tabata presente na e konferensha aki i asta akinan Nos a tuma stap kaminda Ministerio di Desaroyo Ekonómiko a bini ku un programa piloto pa prepará nos hendenan pa por traha den e sektor di business process outsourcing tambe. Esaki tambe ta forma parti di nos groeistrategie i naturalmente nos ta mirando kaba ku tin inisiativanan tambe di sektor privá den áreanan manera blockchain, Blockchain Fund y otro solucionnan di blockchain tin un plataforma cu gobierno tambe ta trahando cune pa asina y wak con nos por sigui cana dilanti den tecnologia, incluso e parti di blockchain, cryptocurrency, etc. Nos sector logistica ta keda importante. Semper nos tabata un centro logistico pa comercio, pa biahe, pa intercambio internacional y nos lo keda haci esey. Naturalmente nos tin un potencial enorme, ya caba nos por mira con nos aeropuerto a expande y mi tin cu bisa ta luci tambe como un di e miyo aeropuertonan e mas bunita. Den region. Mi ta sostené e ambishon ei, pero nos tin ku bai wak mas leu. Nos zona franka nos a mira ku ya kaba ta transformando, a pasa un periodo difísil pa bo bisa kambia di e industria di pasado ku tabata inkluí tambe bo bisa trade den produktonan kopiá ilegal. Esakinan nos no ta para p'e, nos ta papia para pa compliance all the way i nos ke atraé kompanianan ku ta bin produsí òf warehouse produktonan legal, markanan grandi, i ta p'esei mi tin ku rekonosé esfuerso ku Curinde i tambe tur otro ku a sostené esaki, entre otro nos duana ku a bo bisa limpia nos zona franka di counterfeit goods pa asina e hasi posibel ku nos ta kumpli ku normanan internashonal i nos por atraé tambe kompanianan di taya i markanan di taya pa bin aloká akinan na Kòrsou. I mi tin ku bisa nos ambishon ta bai mas leu ku esei, pero mi no ke duna tur kos, pasobra nos ke wak, por ehèmpel, manera den pasado mi mes hasi komo diputado, wak kon nos por traha ku otro paisnan manera Panamá, China, kisas Colombia mes, pa asina nos tin un kontenido, un dimenshon internashonal tambe den nos zona franka i nos hafnan, nos hafnan marítimo, i einan mi por bisa ku Kòrsou ta trahando ku Port of Rotterdam a base di un consulting agreement pa nan duna nos konseho, usa nan nètwèrk, trese inbershonistanan pa entre otro nos Bullenbaai, paso banda di e oil terminal ku nos sa ta forma parti di e esfuersonan pa bini ku un operador nobo pa nos refineria, pero einan tin amplio terenonan di gobièrnu ku nos por trese otro proyektonan. Nos mester stòp di bende nò i kuminsá bende sí, traha ku partnernan internashonal ku ta willing asta manera nan a bisa pa inbertí den i tuma un stake den e business, inbertí den CPA pa asina einan tuma e riesgo tambe, bini ku kapitalnan pa krese nos haf, desaroyá nos haf i tambe ku un bista riba aktividatnan regional. Ku esei tambe un bia mas ta parti di nos strategia di kresementu. Pues, ku e rekursonan finansiero ku ya nos ta hinkando, nos ta nos tin kaba un agenda di inbershon di kua m'a duna algun bista, kisas a base di preguntanan mi por duna mas detaye di kiko nos por spera den e próksimo lunanan. I un bia mas pa splika mas mihó e Akuerdo tambe ku Hulanda kaminda a bisa ku por fia 180 mion florin den un periodo di aña pa asina ei tin mas inbershon, esaki ta bin riba loke nos tin kaba, riba loke nos tin den presupuesto, kapitaaldienst ku nos ta destiná pa hasi inbershonnan produktivo, por ehèmpel den nos ekonomia. Tambe nos tin fondonan ku nos, manera nos a bisa, ora nos tin bentanan di propiedat, manera un UTS resientemente, ku esakinan mester bai bèk den inbershonnan ku ta sigui generá aktividat ekonómiko, pues e mester wòrdu inbertí na un manera stratégiko i spesífikamente pa lokual ta e fiansanan adishonal ku nos por hasi a base di akuerdo ku Hulanda, nos lo amplia riba e agenda di invershon stratégiko aki pa bini ku un agenda spesífikamente pa e finansiamentu ei. Banda di esei, naturalmente, gobièrnu no ta responsabel pa inbertí. Esei ta algu di sektor privá i p'esei gobièrnu mester sigui bini ku e kambio òf e reformanan di maneho i krea kondishonnan pa asina ei stimulá kresementu ekonómiko, inkluso e CDI. Awor e CDI atrobe ta algu ku ta den desaroyo. Akinan nos tin ku rekonosé esfuersonan di meo huntu ku gerensha i hunta di komisario di CDI ku ta preparando un fondo, por ehèmpel un fondo di garantia ku por yuda empresanan ku tin businessplan pero no pa un motibu of otro, kisas pa falta di kapital, falta di onderpand, no ta yegando na fiansanan, por ehèmpel na bankonan komersial. A base di e fondo aki bo ta yuda un empresa asina ei yega na finansiamentu di tal manera ku e fondo ei ta multipliká dor di atraé i hasi posibel inbershon di e bankonan komersial, fondonan di penshun, etcetera. pa sigui krese nos ekonomia i esei ta algu ku ta den desaroyo. E fondo aki lo bira un fondo bou di CDI, Curaçao Development Institute, e lo kai bou di un regimen tambe di supervishon di Banko Sentral, e lo tin tambe un governance ke men di ta nos hendenan lo profeshonalnan lo supervisá, lo bin prosesonan transparente pa duna un konfiansa tambe, laat mi pone asina aki, ku no tin polítika metí den dunamentu di fiansa òf otro bo bisa uso di instrumentonan pa finansiamentu di empresanan privá. Un bia mas, pero esaki nos lo amplia un tiki mas riba dje, mi ta konvensí i akinan mi ta bisa ku laga nos rekonosé, laga nos tuma ehèmpel, por ehèmpel na nos deportistanan ku ta hasi hazañanan, ta gana kampionatonan rònt mundu riba tur tereno, nos tambe por. I nos rekurso mas presioso ta e rekurso humano i p'esei poko poko nos ke bai tuma stapnan pa yega na un maneho integral pa desaroyo di nos rekurso humano a base kontinuo pa asina nos keda kompetitivo, pa asina ei nos por sigui, bo por bisa, logra nos propio metanan ekonómiko i kana nos mes kaminda komo nos pais Kòrsou a base di nos inteligensia, nos ekspertisio i nos kreatividat. I den e groeiakkoord tambe spesífikamente tin bai enfoká riba preparashon di fishi, manera mi a duna a un ehèmpel, pero tambe un mihó sinkronisashon entre e sektor di enseñansa ku merkado laboral. Finalisando, un bia mas esaki ta un perspektiva, nos lo sigui bai duna informashon i tambe naturalmente anunsiá e logronan segun nan ta bini, anto den e próksimo simannan, pasobra desaroyo ekonómiko no ta algu ku gobièrnu ta hasi su so. E mester di boso tur, e mester di sektor privá, e mester di sindikatonan. Gobièrnu tin su ròl pa hasi inbershonnan stratégiko, manera mi a splika, pero su ròl mas grandi ta pa krea kondishonnan i fasilitá. Anto den esaki mi mes komo Minister President, komo parti di e Konsulta Nashonal, próksimo simana lo bai aserká tambe diferente di nos stakeholdersnan ku tambe públikamente a ekspresá nan interes pa partisipá i duna un kontribushon, pero nos mester bai wak kon nos por yega na kolaborashonnan práktiko ku ta yuda i kontribuí na e totalidat i realisá e potenshal ekonómiko ku nos tin. I banda di esei naturalmente lo mi bai na un manera formal i informal konsultá ku nos hendenan den vèlt, nos hendenan den sektor sosial pa asina ei tambe nos haña input kiko ta funshoná, kiko ta yuda, kiko ta pone nos logra mas ku gobièrnu so sin ta pensa riba su mes. Huntu nos por logra i danki pa e atenshon. Esaki tabata un un bia mas un bista, un perspektiva i den próksimo siman i lunanan nos lo bai duna mas kontenido i mas informashon riba e invershonnan ku ta bai tuma lugá pa krese nos ekonomia. Danki na nos Prome Minister. Prome ku nos bai over na e ronda di pregunta mi kier a pidi tur hende pa hasi uso di e mikrofono pa garantisa e kalidat di e transmishon i tambe e grabashonnan ku nos ta bai ta hasiendo. Nos lo kuminsá eigenlijk ku dos pregunta pa kada hende. Si tempu ta permití, nos lo permití e ora ei un último di dos ronda di unu. Señor Cooper. Sí, danki. Men Pres, si e proyektonan ku bosan tin den pipeline, si nan tur kristalisá, no? Riba ki término bo ta kere e ta kuminsá duna fruta? Ke men ku e situashon finansiero ta drecha, ku hende ta kuminsá haña trabou, ke men di ku e proyektonan ei ta redundá den resultado. Riba ki término? Dos aña, tres aña, kisas un aña? Bon, mi ta kere algun di nan ta inmediato, si bo wak trabounan di konstrukshon ku ta tumando lugá por ehèmpel na Corendon, for di ora nos fasilitá e bouwvergunning, bo por mira ku tereno ta wòrdu prepará, konstrukshon ta tuma lugá, ke men e promé, i esei hopi ekonomia ku ta den desaroyo òf tin ku bai krese atrobe, e promé impakto bo ta mira den, i bo por midiele tambe, den konstrukshon, benta di material, etcetera. Pero tambe empleo. Si nos papia di hotelnan ku ta bai habri tambe, manera mi a duna un ehèmpel ta empleo, pero den sifranan nos ta kere ku den un bo bisa un tres pa sinku aña nos por yega na un kresementu di 3%, pero hou mi ten goede pasobra lokual nos ke hasi netamente tantu pa e medidanan pero ku e proyektonan ekonómiko pa nos por Hasi eskoho kua ta e invershonnan ku mester hasi ku e rekursonan limitá ku nos tin. Manera nos bisa na hules, Reken door kiko ta e impakto real riba nos ekonomia i e spin-off ekonómiko. I esaki nos ta bai hasi huntu ku nos Banko Sentral, CBS, i den kuadro di Hulanda nan pone na disposishon Centraal Planbureau. Tin atenshon pa e proyektonan ku ta stanká manera e hipódromo, Stadion Rif, Sentro pa Arte, fèri ku tin mester bai Aruba. Nan tambe ta riba e lista pa bai duna fruta. Mi por bisa ku tin atenshon pa nan. E parti di hipódromo esei Minister di Financiën ta atendé kuné komo ku e parti di kansspelen ku gaming tur ta kai bou di Ministerio di Desaroyo di Despensa di Finansa. I e otronan tambe di mes por tin wak kua bo por kombertí mas lihé den resultado manera bo bisa mas rápido, pero bèrdat ta bezig ta wak tur i den esei tambe gobièrnu mester hasi eskoho kon e ta aloká su rekursonan pa kombertí e proyektonan den realidat mas lihé posibel. Sí, señor Rhuggenaath, Hulanda a aprobá pa gobièrnu di Kòrsou fia 180 mion florin pa e parti di kresementu ekonómiko. Miéntras ku CDI, e plaka di UTS, Minister di Finansas a bisa nos aki den nan ku 150 mion di loke a keda di e 333 segun mi, a bai den CDI. Awor Minister Presidente a bisa ku CDI ta bai krea fondo pa yuda empresanan ku di un òf otro manera mester pa nan bus ku tur esakinan. E 180 mion ei, unda ta bai? E tambe ta bai CDI òf de algemene middelen? Ken ta bai beheer e? Bon, laat mi split e dosnan. Laat mi ku e ehèmpel di UTS. Esaki nos a aprobá un verdeelsleutel, pero tin un alogá e proyektonan spesífiko Ainda, dikon? Pasobra nos a bini awoki tambe ku un agenda sosial kaminda nos ke bai inbertí den preparashon di nos hendenan den bario, elevá kalidat di bida den bario i tambe e sosten na famianan den bario, foral kaminda bo por bisa tin nesesidat i atenshon sosial. Pa asina ei hasi nos hendenan mas fuerte, esei nos ta dediká parti di e fondonan. E fondonan pa lokual ta ekonomia di UTS. E fondonan pa lokual ta ekonomia nos lo repartí parti ku ta bai den e Invest Curaçao ku ta e fondo ku mi a deskribí awor ei ku bo ta bai bini ku instrumentonan targeted, por ehèmpel garantianan ku por hasi posibel pa empresanan por fia, pero lo bai invershonnan dirèkt tambe ku laga nos yam'é un portafolio ku CDI lo manehá a base di Desishonnan ku gobièrnu ta tuma, por ehèmpel, si nos tin ku bai inbertí awor aki den saneamentu di Mangrove Park, mester bin einan infrastruktura pa e afwatering i e awanan ku tin ku bai bo por bisa Klein Hofje pa wòrdu prosesá, ta pa proyektonan di infrastruktura ku via di CDI nos ta inbertí, pues CDI ta bai tin un fondo boi dje ku ta wòrdu manehá dor di profeshonalnan, pero tin un portafolio tambe di inbershonnan ku gobièrnu tin hasi rápido i lo pone esènan na CDI i ora e proyekto ta kla e ora ei e invershon ta tuma lugá i CDI ta raportá na nos tambe kon e sènnan aki ta wòrdu destiná. Ke men esei ta loke tin kaba. E sènnan ku nos ta bai fia adishonal a base di akuerdo ku Hulanda, esei nos tin ku traha un agenda di invershon spesífiko p'e, ku naturalmente manera nos sa lo wòrdu skrutiná a base di kiko e ta lever op pa nos ekonomia, sektor di enseñansa etcetera. Esei nos ta trahando riba dje i segun mi den luna di sèptèmber tin ku entregá esei. Ke esei ta bin adishonal di lokual nos ta hasiendo kaba riba nos propio forsa. Por hasi pregunta riba un otro tópiko? Sí. Relashoná ku refineria Isla, señor Rhuggenaath, despues di skucha e presidente di PDVSA ayera, pasobra el a bin komo presidente di PDVSA even i no dirá komo minister di energia, si mi komprendé bon, Despues di kaba di skuch'el, kaminda pasobra tin e parti di start up, esei ta lòs, anto tin e parti di mes di e futuro di refineria ku tin te maka ku e proseso andando. Pero pa loke ta trata di e parti di start up, kaminda ta bisa ku augustus lo por start up, anto krudo ta bin. Kon, pasobra un ta PDVSA so ta disidí den e kaso aki, Kòrsou tambe, pero kon ta bai manehá e asuntu di krudo ku ta yega ei, mirando ku frontera ta será, anto plus e sanshonnan ku tin. Pasobra loke a deal ku Merka de las riba alivio di e sanshonnan, Mi no ta kòrda si ku tabata tin aden tambe mandamentu di zeta di Venezuela pa Kòrsou. Tabata mas bien e zeta ku tin akinan kaba ku bo por bende los for di e asuntu di PDVSA, tòg? Si, laga mi kuminsá na e último parti, e berdat, e eksonerashon ku nos a haña ta pa RDK, Cru, Curoil, i nos ta añadí awoki tambe Aqualectra. Tabata bo bisa lokual no tabata kai bou di sanshonnan, nan pone asina ei, ta e krudo ku ta tei kaba, òf krudo ku kisas RDK, Cru òf Curoil ta doño di dje. Ke men di Kòrsou. E no ta inkluí krudo ku lo bin for Venezuela. Esei ta un echo. Mi por bisa den kombersashon ku mi ta tin ku señor Quevedo, nos no a bai den e detayenan operashonal. El a bisa ku nan tin un solushon pa start up den ougùstùs òf bisa próksimamente, pronto. I nos a bisa, manera nos bisa for di un prinsipio, ku si esei bèrdat ta posibel, RDK, cru i nos gobièrnu kaminda nos por fasilitá, nos lo sostené esei di tur manera, pasobra esei naturalmente ta un empuhe hopi hopi importante pa refineria e isla, pero foral pa e trahadónan. Pa lokual ta e futuro si, el a bisa ku nan ta interesá pa keda i mi a segurá señor Quevedo ku tur proyekto ku wòrdu òf tur e proposalsnan ku a wòrdu entregá, tur e proposishonnan lo wòrdu skrutiná a base di nan mérito. Mi a ekspresá naturalmente e balor ku nos tin pa e relashon ku nos tin ku PDVSA aktualmente i ta importante tambe ku si nos skohe otro, nos keda habrí pasobra nos mester sòru pa un smooth transition, pero nos ta keda pais bisiña di Venezuela. Ke men di den futuro, ami semper ta pensa long term, nos tin ku keda mantené bon relashon ku PDVSA pa lokual ta e sektor petrolero pasobra nunka nos no sa ku un operador ku kisas por ta diferente por traha ku Venezuela den un futuro ku e kaminda esaki ta posibel. Pero pa kontestá bo, pa loke ta sanshonnan etcetera, mi kombersashon en todo kaso ku señor Quevedo, nos no a bai den e detayesnan ei. Mi ta kere esei lo wòrdu atendé na momento ku Refineria Isla aserká RDK ta kon un ke otro ta posibel, nos lo a kono sostené sigur sigur pa wak ku por logra e startup. Siguiente pregunta, señor Sparren. Danki. Señor Rhuggenaath, señor Rhuggenaath ta bisa ku ta invershon tin ku tuma lugá awor aki. Tur kaminda, den tur sektor ta e mesun palabra ta bin dilanti, mester invertí. Awor, mes na mes momento señor Rhuggenaath ta bisando tambe hoy ku no ta gobièrnu ta esun tampoko ku tin ku invertí, mi ta kere tur hende tin ku komprendé e parti ei tambe. Pero awor Tòg no tin un konfiansa nunka minda ku gobièrnu en realidat ta tratando pa invertí, pasobra tur hende ta kehando ku gobièrnu mas bien su bista ta dirigí pa drecha e presupuesto pa balans'é. Anto medida pa e presupuesto ta balansá. Wou ta kiko ta pone ku tòg no tin e konfiansa i nan ta kere ku gobièrnu ta bezig ta krea pa invershon tuma lugá bèrdat i tin poko proyekto ku foi kuminsamentu di aña nan tabata supos di a kuminsá. Hipódromo, Loto, bon esun di dje tera bin último aki, pero kiko tòg ta pone ku nos no ta weta realmente ku invershon ta tuma lugá pa kupo di trabou wòrdu kreá pa nos por kuminsá sali for lokual nos ta den dje aki? Bon, mi ta kere esei la imponé lo ta kisas falta di informashon òf falta di mira e e fruta di e trabounan konkretamente den kosnan tangibel. I mi sa, pasobra e remarke aki hopi be ta menshoná Corendon. Corendon pakiko? Pasobra nos por mira e trabounan ta tumando lugá, konstrukshon ta tumando lugá. Un beki nos tin Marriott Courtyard ku tambe nos a fasilitá ku despues di hopi aña ku nos ta para mira un bòrchi, e trabounan ta bai kuminsá. Aki un par di siman tambe un proyekto, bon, laat mi menshoné tambe un proyekto na Kleine Werf, ta un proyekto den dos fase ku ta konsistí di konstrukshon di apartamento i tambe di hotèlnan. Gobièrnu, akinan mi tin ku rekonosé antonarnan ku hasi e trabou tambe a traha duru huntu ku e invershonista pa e bouwvergunning keda kla. Esaki lo wòrdu Bo bisa anunsiá próksimamente. Klaro esei ta un bouwvergunning, pero nos sa i nos ta skrutiná tambe inversionistanan, nan ta kla pa kuminsá mesora. I mi ta kere ora nos mira e blòkinan lanta, e edifisionan lanta, esei e ora ta trese e konfiansa i ta p'esei nos a enfoká hopi. riba e tipo di proyektonan aki kaminda tin kosnan tangibel, kosnan ku nos por mishi kuné pa asina ei konfiansa bin bou di e pueblo en general i despues di esei naturalmente e empleo etcetera tin ku bin krese meskos ku bibienda. Ora nos mira barionan ta wòrdu konstruí esakinan. Pa loke ta hipódromo esei sí mi tin bisa sinseramente E no tabata den planning pa awor aki. Mi sa ku minister ta trahando ku nan. Tin diferente aspekto ku tin di aber ku esaki, inkluso e parti di infrastruktura i aki nan ta trahando, minister di Finansa, minister di VVAP, wak kon pa akomodá. So kiko ta pasa? Banda di hipódromo tin otro barionan den desaroyo i bo tin wak kon nan por koeksistí sin ku bo ta kousa molèster pa e otro desaroyo. Ke men di E ta den pipeline, e no tabata den programa y djis pa mustra bosnan cu nos no ta papia so, nos tin esakinan den un planning. Esaki ta un sheet caminda nos ta mira luna pa luna ta kico ta e deliverablesnan pa nos keda monitor, esey ta e trabao cu investment team ta haci y p'esey mi por bisa cu den proximo lunanan nos lo mira resultadonan concreto y ora esaki acumula mi ta kere poco poco e confiansa di bin, pero tambe e ultimo parti cu mi a menciona, parti di traha hunto cu stakeholders, tin un plan reforsa Corsou cu bo bisa dunadornan di trabou hunto cu sindicatonan a sostene esaki, awor aki nos ta bay tuma decisionnan concreto con nos por ehecuta esakinan hunto. Komo ku algun di e proyektonan ei no ta proyekto di gobièrnu, ta netamente inisiativanan privá, kaminda nos tin ku wak, skohe i wak kua nos por fasilitá. Meskos ta konta pa e rapòrt di Kámara di Komèrsio ku nan a bin ta presentá ku ta sembra awe kosechá mañan. Nos ta e papia ku nan i wak kon nos por kolaborá riba áreanan spesífiko pa no bai warda muchu pero kuminsá traha mesora riba kosnan konkreko ku ta yuda nos realisá nos metanan pa krese ekonomia. Bo siguiente pregunta, señor Spana, si. Danki. Ami ta ke mi ta kere sin mas ku proyekto ta bin pasobra bo ta otro tampoko di ningun forma ke mi invershon ta wòrdu hasi. Pero bo tin otro un banda mi ta tuma nota ku Tin e tendencia cu hasta bo ta bay ñabo pa presupuesto 2020, 21 tampoco kisas lo no bay balansa. Awor tin e proyectonan aki cu ta bini naturalmente nan ta bay tuma tempo prome cu nan bay duna nan fruta. A haci un analisis, haci un sondeo mas o menos cu tanten e proyectonan ey ta tumando lugar. Lo por bay contra aresta e situacion toch, locual mi ke menti toch, bo tin abo ke situacion Na momento ku e yerba ta kresiendo e kabai ta muri. Kon ta ke parti ei? Esei ta un parti hopi importante i pa nos bai riba e parti di presupuesto balansá, nos ta kalkulá ku nos lo por tin defisit ainda den aña 2019 pero tambe 2020 binti, 2021, segun nos pronóstikonan nos mester yega un presupuesto balansá, kisas asta ku un surplus. Anto ora nos papia di presupuesto, segun e Rijkswet Financieel Toezicht, Nos ta papia di gewone dienst, laga nos yam'el gastunan operashonal di gobièrnu. E lokual ta kapitaaldienst ku ta e presupuesto ku nos tin pa inbertí, ta for di esei nos ta bai saka e inbershonnan. Ke men esaki ta lòs for di e parti di balansá bo gewone dienst. E kapitaaldienst nos por inbertí den diferente proyekto di infrastruktura òf drechamentu di skol etcetera i riba esei ta bai fia Pa tòg nos tin un boost, un empuhe adishonal ku ta resultá for di e akuerdo ku Hulanda. Pero bo a trese un parti hopi importante, e p'esei e medidanan nos ta keda evaluá pa introdusí nan un manera ekilibrá, na midí i responsabel. Ta un diskushon ku manera nos sa, nos haña un aanwijzing, nos no kabi sali afó, pero nos ta keda wak impakto pa bèrdat evitá ku bo ta bezig, pa mi usa esun di sentrale di Kámara di Komèrsio, Sembra, anto e kosecha no ta bin. Nos no por ta traha kontraproduktivo i p'esei mes, i nos haña krítika di CFT p'esaki, e medidanan ku Minister di Finansia a anunsiá den Parlamento, nos a laga Banko Sentral evaluá nan, bini ku e senario ku lo kousa ménos impakto negativo pa lokual ta forsa di kompra, sektornan ekonómiko manera turismo, etcetera, pa tòg nos introdusí nan na midí. I esakinan ta temporal. Mester sigui traha riba e kambionan fundamental ku ta remplasá e ora ei e medidanan temporal pa asina ei nos tin tambe pa lokual ta finansa, presupuestonan balansá na un manera sostenibel i no ku nos ta sera buraku ku di bonnan òf dividendonan. Siguiente pregunta, Nefri Leito, si. Minister, mi tin un pregunta tokante e Port of Rotterdam. Ku minister a papia un poko riba dje. Mi tòg mi tin un pregunta. A indiká ku ta bezig ku nan pa wak pa konseho. Nan ta bezig wak terenonan etsetera. Pero bo bai un tiki mas dip ku mi pa ku e parti aki ta kua tereno tur nan ta bai wak etsetera. Anto kiko ta pidiendo pa konseho? Dus ki direkshon bia pa kuminsá pensa? Ta pidiendo konseho pasobra ya tin un idea òf no tin niun idea? Sí, e parti di e consulting agreement tabata na momento ku Ministerio di Desaroyo Ekonómiko a desaroyá un vision document pa Bullenbaai, ku ta un dokumento kaminda a pinta e posibilidat i e vishon ku ta guia e desaroyonan di Bullenbaai. Bullenbaai bo tin terenonan ku ta kai bou di RDK, ku ta mas bien e oil terminal, pero tambe bo tin terenonan di gobièrnu ku por wòrdu bo bisa utilisá na diferente manera. Un tempu tabata papiando di terminal di gas, tank parksnan adishonal pa almacenahe, pero tambe bo por bini ku por ehèmpel dry bulk transshipment, diferente aktividatnan tabata tin petishon di pasado. Resientemente òf aktualmente nos ta mira un di e booreilandnan ei Marainan tabata tin un proyekto ku lamentablemente nos a pèrdè, a bai otro pais kaminda nan kier a konstruí un pir einan pa por bo bisa mara e booreilandnan aki ke men mester a bin ku un vishon. Port of Rotterdam ta hasi e trabou aki rònt mundu. Nan ta yuda otro paisnan desaroyá nan haf, nan ta hasi el tin be Riba a base di consultant, nan ta hacié tin be caminda nan ta participa den esaki. Un ehempel mi por nombra ta Oman, caminda nan a cuminsa como consultant y despues nan mes a participa den e desaroyo y nan a trece tambe den nan netwerk partnernan, inversionistanan cu a bin trece negoshi den e hafe. Ta e mesun formula nos ke usa, el a cuminsa na prome instante cu un consulting agreement pa traha riba Bullenbaai. Awor aki mi tin un bisa tambe pa mi ta completo, como RDK tambe nos a papia cu CPA y Port of Rotterdam pa wak ki nos por haci cu Schottegat. Dicon? Ora bo ke desaroya un totalidad, bo mester tin un vision, bo mester tin un plan di transicion y desaroyo, pero tambe bo mester wak Kon bo ta manehá portafolio di bo terenonan, ku ta di gobièrnu al finalmente? Pero, na Schottegat nos tin un reto adishonal. Bo tin terenonan ku ta kai bai RDK, ku nan ta doño di dje. Bo tin terenonan ku Buskabai ta doño di dje. Bo tin terenonan ku ta kai bou di Kirinde. Bo tin terenonan ku ta kai bou CB, CDM Holding, CPA mes i gobièrnu mes. Ke men diferente doño ku tin bai traha huntu pa desaroyá un haf. I den e kuadro ei nos ta bezig ta dialogá i wak kiko ta e mihó manera pa bini ku tòg un vishon pa un desaroyo total i kon tur e spelersnan aki por traha bo por bisa den harmonia pa por desaroyá i no ta kompetí ku otro òf bini ku desaroyo ku ta stroba un otro potenshal desaroyo. Esaki mi ta djis bisa pa duna un ehèmpel pero no ta asina ei ku a duna Port of Rotterdam terenonan, locual ta averiguando awor aki t'e posibilidad a base di un interes cu nan expresa cu nan por bira accionista y participa den CPA y pa locual ta tereno, CPA tin algun tereno den erfpacht, algun tereno cu nan ta doño di dje, algun tereno cu gobierno a compromete cu si nan tin un inversionista nan pon esey. Den erfpacht. Pero manera mi a splika tin diferente otro kompania i gobièrnu mes ku aktualmente ta doño di terenonan havengebieden manera nan ta yama. Lamentablemente nos tempu ta kabando, pues esaki ta bai bira nos último pregunta pa awe tardi ora. Nefty Leito, si? Posiblemente e Port of Rotterdam por bira akshonista den e terenonan na zuid di CPA. Mi por pensa ki nan megapiernan, e áreanan aki tin algu. No, esei ta megapiernan ta algu otro. Esei CPA ta papiando ku un desaroyadó i operador internashonal di bo bisa cruise terminals pa wak si nan lo ta interesá den no solamente operá pero tambe inbertí den e terminal di cruise. Pero esei mi ta laga pa e minister i CPA duna mas detaye ora nos ta mas leu, pero esei no ta kai den scope di e kolaborashon ku tin ku Port of Rotterdam. Manera mi a bisa caba, desafortunadamente nos tempo a yega y nos tin cu finalisa e rueda di prensa aki. Señor Prome Minister kier a duna e ultimo palabra? Sí, danki i atrobe mi ta kontentu ku nos por kontinuá ku e frekuensia aki di e konsultanan i un bia mas mi ta invitá boso, miembronan di prensa, pa si tin tópikonan ku bosan ta sinti ku nos mester kubri, laga nos sa pa nos por duna kontenido na esaki, paso nos kompromiso ta keda i un bia mas danki pa e atenshon. Danki, señor Prome Minister, i un bon tardi pa boso kada un tambe ku tabata presente awe tardi. Pasa bon tardi.